Gadam, a mi ashi shɛli din chɛ a baaba bɔrim bindirigu maa? Ayo. To zuŋɔ n yɛn yɛli a la ashi shɛli din beni. A baaba bɔrim duɣibu pam ni duɣi ka a baaba di, o yɛn lɛlila o nankpaŋ piba hali ka di ti ŋmanila o yɛn pibigila o. Papi, papi! Yeah. Na, na gɔrim. Na, na, gafara, gafara. Ka yɛn be wula? A nyɛ bo paɣa chanimi ni o yuli. N kpe yɛn yiɣisi kpe jaara ni ti niŋ bindirigu ka ti di, ka a tiri paana maa. Ti zuɣu a nyɛ ŋɔ a ku pii ma ʒili maa shɛli. Ti zuɣu a ni kpe jaara ni ti pili duɣubu. Yes, Lizzy tomato mix. Yama, gadam ni lo amiliya maa. Eh? N maa mini daa shiri maa. N nyɛla Lizzy tomato mix. Lizzy tomato mix ŋɔ yaa di mali zaɣ bihi, zaɣ saɣisima ni zaɣ kara. Lizzy tomato mix, sokam ni bɔri shɛli.